Маршалла ду шуьга, лераме телехьовсархой, герга хилла шун телеэкранашка. Вай юха цхьаьнатоьхна «Анайисташ» цӀе йолчу программо. Тахана къамелехь дакъа лоцуш ю историн Ӏилманийн кандидат, этнограф, публицист, яздархо Бирсанова Залпа. Залпа, марша йогӀийла хьо. Деле марша хуьлда. Баркалла хьо кхайкхача хан карийна, хӀокху программехь дакъа лаца ярна. Ларам сан нисделла хьо кхайкхар. ХӀара шо вайн махкахь нохчийн халкъан историн, хӀолламийн, архитектурин, культурин тӀаьхьалонийн шо ду аьлла дӀакхайкхийна ду-кх. Залпа, хьо историк ю. Хьуна дика хаьа нохчийн къоман истори. Ахьа хенахь вайн университетехь исторический факультет чекхъяьккхина, тӀаьхьо МГУ аспирантура чекхъяьккхина. Хьан диссертацин тема ала лаьа суна: «Чеченский этикет, феномен нохчалла». Иштта тема суна-м гина а яц. Залпа, дийцахьа тхуна, бахьана хӀун дара ахь и тема харжар? И тема харжар, оцу темин диссертацеш, кхин а белхаш язйина вайн Ӏилманчаш болуш бу. Ас и тема харжар хӀун бахьана дара аьлча, вай тӀом бале хан ма яй иза. ТӀаккха массо а агӀор нохчий террористаш буй, цхьа акха къам дуй, герзаций, тӀемаций бен бала а боцуш бохуш, даим и пропаганда ма яра и дуьнен чохь дӀайоьдуш. ТӀаккха суна и иштта доций гайта лууш, вай гӀиллакхаш ма гойту и иштта доций. Вай нохчий хаза нехан санна гӀийланиг ларвеш, гӀийлачун терго еш, саг ца лазо, цуьнан дог ца лазо, массаьрца кӀеда-мерза хила, массо а хӀума вай гӀиллакхехь оцунна тӀедирзина ма дуй. ТӀаккха тхо ма дийцар дац шуна тхо нохчий. Тхо иштта ду шуна аьлла, и дӀагайта чӀогӀа йоккха Ӏалашо, лаам бара-кх сан. Цундела иштта и диссертаци язйира ас. Бакъдерг дийцича, и защита йолчу хенахь цхьана профессор юххе хаьтта а хиттара соьга, предзащита йолуш а, 11 даьлча дӀайолаелла, сарахь 5 долуш чекхъелира-кх сан предзащита юй. ХӀунда аьлча ас вай долу гӀиллакхаш дӀадуьйцура, и цхьа профессор дуьхьал: «Ой, хьоьга хаьттича, шу чӀогӀа гӀиллакх долуш, чӀогӀа массо а хӀума хаза долуш къам ду», олий, волавора иза. Ас дерг дуьйцу ас, гулйина материал ю, я опираюсь на данные архива, полевых исследований, олий. Иштта къийсалора со, тӀаккха массо а реза хуьлура, хӀунда аьлча дукха ерг оцу кафедрехь болу хьехархой барий, царех дукха берш сан научный руководитель цхьана, Заседателева Лидия Борисовна. Нохчийчохь экспедици ихна нах бара уьш. Царна гинера вай гӀиллакхаш, гинера вай хьаша тӀелацар муха ду, вай вовшийн ларам муха бу, вай баккхий нах муха лору, вай мел дагна цӀена, дог цӀена, дагна кӀеда мел дика нах бу, царна шайна гинера-кх иза. Цундела уьш ас мел бохучунна реза дан а бара кхузахь хилларш. А кхузахь цкъа а хиллаза волу и профессор, и ца тешаш, вай боккъал иштта гӀиллакх ду бохуш, и ца тешаш, ахьа фантазировать до бохуш, и дуьхьал волуш, иштта и предзащита яхъелира сан. Бакъдерг дийцича, кхин уже защита йолчу хенахь, мелла уже шен позици хийцинера оцу профессор, цуьнан цӀе ца йоккху ас, кхелхина. Цундела защита сан хаза чекхъелира. Инзаре дукха нах бара, и соьца интерес йолуш баьхкина бацара уьш. И оцу теман интерес кхетта, и защита хилли массо а метте и автореферат дӀаса ма йоуьйту, тӀаккха шайна оцу защитица интерес, оцу теманца интерес ерг хьабоху. Просто цу зал чоьхьа вала меттиг боцуш дукха адам гулбеллера сан защита йолуш. Со чӀогӀа йоха а йоьхнера, тӀаккха а мела а Дала цхьа собар делла, Деле дехна цхьа массо а ницкъ шадерг, ницкъ гулбина, цхьа хаза чекхъелира и защита, Делан къинхетамца. ДӀадахана долу шо нохчийн меттан шо ду аьлла дӀакхайкхийна дара-кх вайн мехкан дас Кадыров Ахьмад-Хьаьжин Рамзана. ХӀара шо ас программа йолуш билгал ма-даккхара, нохчийн халкъан шо ду аьлла дӀакхайкхийна ду-кх. Цу юкъа догӀуш шадерг ду-кх, вайн гӀиллакхаш, нохчийн гӀиллакхийн гурашкахь мел дерг ду-кх цига юкъа догӀуш, нохчийн къоман историх хьакхалуш мел дерг. Залпа, и шо иштта дӀакхайкхийна ду аьлча, хьайн накъостий, шайн историкийн, этнографийн хилла ойла йовзийтахьа тхуна. И нохчийн меттан шо, и мел дукха диканиг дахьаш, мел дика хӀумаш хилар цу шеран юкъехь. И чекхдолуш уже самукъадолуш дацара тхо. ХӀунда аьлча оццул массо а жигара бойла, шега далург деш, дукха хӀумаш, дукха мероприятеш, Юкъа ма дахара цу шеран юккъе. ТӀаккха и чекх ма даьлла, и нохчийн истори шо кхайкхича, со вообще чӀогӀа самукъадаьллара, вай массо а историки, массо а Ӏилманчий а самукъадаьллара, культурный белхалой, хӀунда аьлча нах меттах ма болу, и вай истори, нохчийн мотт иштта-иштта кхио безаш бу, ларо безаш бу, истори ю, нохчийн мотт бу, дуккха а хӀумаш дан дезаш ду, башорта болх ма буй оцу хьокъехь. ТӀаккха тидам тӀе а бахийтина, тӀаккха республикан куьйгалхочо и тӀечӀагӀдича, нехан ойла кхин а чӀогӀа сама а йолу, кхин а чӀогӀа болх бан дог дохуш хуьлу. Цундела чӀогӀа дика дина хӀума ду и, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха вай агӀор вай хӀун дан деза аьлча, хӀара шо чекхдаьлча, и болх кхидӀа дӀабахьа а беза, но хӀокху шарахь алсам бан беза и болх. Массо а историх доьзна долу хӀума дуй, массо а направленеш меттах яккха еза, археологи, этнологи, Залпа. Мало ца еш болх бан беза. Залпа, хӀинца ахь билгалдаьккхи, аса нохчийн меттан шеран гурашкахь дуккха а дика гӀуллакхаш дира вай и нохчийн мотт кхиорна тӀехьажийна. ХӀинца цуьнца доьзна сан хаттар кхоллало, хьо тахана Нохчийн Республикан Ӏилман академехь къахьоьгуш ю, Нохчийн пачхьалкхан хьехархойн университетехь болх беш ю хьо. Нохчийн халкъан истори шеран гурашкахь хӀун ду аша дан лерина? Ох, лерина хӀун ду аьлча, масала, со вай педуниверситетехь научно-образовательный центр нахских исследований структура ю, оцу центре куьйгаллехь ю со. ТӀаккха вай отдел чохь лингвисташ бу, тӀаккха со этнолог, историк ю. Оха тӀелаьцна шорта мероприятеш ю, кху шарахь йийр ю аьлла. ТӀаккха ас сайна тӀелаьцнарг, и дӀадаханчу шарахь нохчийн меттан шо долчу хенахь тӀелаьцна бара ас и болх, нохчийн мотт кхио, и марзбан а массарна баржо, оцу хьокъехь болх бина вай Ӏилманчаш, общественный деятельш буй, царех лаьцна киншка араяьккхина, очеркаш ю публицистический. И тӀелаьцна ю, и болх беш ю со цкъа делахь, шолгӀа делахь, университет ректор ву Исмаил Баудинович Байханов. И Ӏилманча хилла а ца Ӏаш, куьйгалхо хилла а ца Ӏаш, воккха патриот ву иза. ХӀинца кхечу метташкара хьеший баьхча а конференци, круглый стол, цхьацца мероприяти хуьлу университетехь. ТӀаккха кхечу мехкашкара Ӏилманчаш баьхкича, уьш цецбуьйлуш хуьлу: «Ва, ма хаза бу шун студенташ, ва, ма хаза гӀиллакхаш леладо цара», – бохуш. Цецбуьйлуш хуьлу уьш. Амма Исмаил Баудинович кхета, кхачам болуш и гӀиллакхаш тахана студенташна хууш ца хиларе, и царна кхин а и хаийта дезий. Оцу хӀуманна чӀогӀа сагатдеш ву и. Цундела цо центрана тӀедиллина, яздай охьадахка и гӀиллакхаш аьлла, полностью вот. Цхьа дакъа уже яздина яьлла со, яздина йолуш ю-кх, нохчийн йоӀан гӀиллакх дуй, нохчийн йоӀан, хӀусамненан, ненан дестина муха хила еза, марнана муха хила еза, маре ягӀаза йолу йоӀ и, нехан цӀен тӀе еана зуда, церан хӀоранна гӀиллакхаш ду, яздай, язъе аьлла. И болх беш ю со, тӀаккха гурахь уже и киншка Дала мукъалахь араяла езаш ю. А цул тӀаьхьа уже нохчийн кхиазхой, кегий нах, божарий, къонахий, церан гӀиллакхаш. Иштта Дала мукъалахь и ши киншка араяккха, иштта Ӏалашо-м ю. Исмаил Баудинович оцу хӀуманна сагатдеш ву, цундела и юьхьӀаьржа ца хӀуттучу агӀор и болх Дала мукъалахь. И болх бан юкъаозийна студенташ бу, цара а цхьацца хӀума яздой хьадахь. Дуккха а мероприятеш ю, я тӀелаьцна, амма ас коьртаниг эр дара. Коьртаниг хӀун ду аьлча, хӀинца ас болх беш йолу педагогический хьехархойн университет юй, вай ректор Исмаил Баудинович Байханов. И Ӏилманча хилла а ца Ӏаш, куьйгалхо хилла а ца Ӏаш, воккха патриот ву иза. ЧӀогӀа сагатдо цо вай нохчийн мотт, нохчийн истори, вай нохчийн гӀиллакхаш, уьш лардархьама, лелорхьама, и массо а хӀуманна, массо а агӀор чӀогӀа сагатдеш ву иза. ХӀинца, масала, кхечахьара хьеший баьхча университетехь цхьацца мероприяти ма хуьлу, конференцеш хуьлу, форумаш хуьлу, тайп-тайпана. ТӀаккха кхечарара баьхкина векалш цара олу-кх, ва, ма хаза гӀиллакх долуш, хаза зудабераш, хаза кегийрхой бу шу кхузахь олий. Амма Исмаил Баудиновична а, тхо хьехархошна а гуш ма дуй, цхьацца кхачам бацарш дуй. Цундела оцу гӀуллакхана са а гатделла, тхан центрана тӀедиллинера-кх Исмаил Баудинович. Иштта и яздай охьадахкахьара аша и гӀиллакхаш аьлла. Нохчийн йоӀ лело деза гӀиллакх, нехан хӀусам тӀе яхча цо лело деза гӀиллакх а, кхидӀа а, кхидӀа а иштта и гӀиллакхаш дӀаяздахьара аша гулдина, иштта хила ма деза кепара. Иштта и киншка дӀаяьхьнарг кхетар а волуш, иштта кепара гулдина яздахьара аьлла. Иштта и болх беш бу Дала мукъалахь, студенташ юкъаозийна цу балха, баккхийчаьрга хоьттуш а, дӀаяздеш, иштта цхьаммо и болх беш ду тхо, Дала мукъалахь, хӀинца гурахь араяла езаш ю и киншка. А шолгӀа дакъа вай кегийрхой бу, кегий нах, къонахий, церан гӀиллакхаш, царах лаьцна Дала мукъалахь кхушара материал гулдина, и болх иза а дӀаболор бу Дала мукъалахь. И чӀогӀа мехала болх бу-кх, Дала тӀаьхье беркате йойла шу, Залпа. Дела реза хуьлда. Залпа, хьо программе кхайкха дуккха а бахьанаш дара. Ӏилман белхало хилла ца Ӏа хьо, хьо яздархо ю, публицист ю. ХӀинца хьан ара йиллина книгаш ю-кх. ХӀара книга билгалъяккха лаьа суна. ХӀокху тӀехь ахь буьйцуш турпалхой бу-кх, нохчийн бу хӀорш, сийлахь боккха даймахка тӀеман дакъалацархой бу-кх хӀорш, Залпа, хӀокху тӀехь ахь буьйцуш берш. Цигахь цара лелийнарг, хилларг, хӀара книга ахь язъяр хӀун бахьана дара, Залпа? Цхьа а бахьана доцуш, вай массо а тӀом мел бинарш, церан биографиш, историш шайга язйина тохара охьайиллина хила езаш яра. Вай махкахь дукхахбарх, хаа хууш, цхьа а шен кхетамчохь волуш йийсаре ма ца вахний немцойн дуьхьал тӀом бечу хенахь. Вай дин, къам. И цхьа бахьана а тоьар дара. Дин, къам предательш ду аьлла, махках даьхна ма дуй вай, онда хӀума ма ду иза. Тахана юх-юха оцу информационный гӀирсашкахь официальная информация хилахь, иштта, в этот день в 44-м году был выслан чеченский народ. Цхьана информация массаза гохь ду, юха а дог лазадолу-кх, цкъа а дӀа а дер дац аьлла хета суна. ХӀинца учебник ма яра школашкахь араяьккхина. Нохчий предательш хилла, нохчий, гӀалгӀай цундела махках баьхна аьлла. ТӀаккха хӀоразза дагах ма кхета, и лам ма ца ло иза. ТӀаккха просто хьан иштта дацара бахарх ма ца тоьий иза. ТӀаккха вай цу дуьхьал дахка ма деза, факташ дуьхьал яха еза. Цхьа дика, алхьамдулиллахӀ, вай архиво онда болх бу оцу хьокъехь беш. ТӀаккха цара цӀераш билгалйо, хӀора юьртара массаг вахана, онда болх цара а бо, Сардалов Ӏийсас бо. ТӀаккха сан киншка, ас беш болу болх мелла а шен башхалла йолуш ю, хӀунда аьлча ас церан цӀераш, цара тӀам тӀехь лелийнарг дийцина ца Ӏаш. Суна этнолог, со этнолог хиларе терра, суна сан хӀу Ӏалашо ю. Цара шайн тӀам тӀехь гайтина доьналлий, хьуьнар, майралла, оцуьнца интерес хилла а ца Ӏаш, тӀам тӀехь нохчи муха хуьлу? Шен нохчалла муха гучудолу оцу тӀам тӀехь аьлла? И хӀума билгал а доккхуш, оцу агӀор яздина ас уьш. ХӀинца, масала, Бачи-Юьртара вара и ши ваша, Махмудов гӀар церан фамили. ХӀинца Прибалтикехь тӀом юьхьанца массо а дивизиями йийсаре боьлхуш ма хилий, оха эскар чу а таттаделла, тӀом болабелча, дуьхьал, я дуьхьало йоцуш, совет эскарш герз охьа а хуьйшуш, йийсаре ма бахний. Оццул болу оцу эскархошна юккъе нохчи кхо-виъ бен ца хилла цу юккъехь. Вовшийн барт бина, вай хӀун до? Шайн вухар дийриг дина, йийсаре бахчарна бовларе уьш. Вай хӀун до аьлла, сразу цара вовшийн барт бина. ХӀан, вай йийсаре гӀур дац аьлла. Уьш тӀаккха гӀуно хала цу юккъера ара а бойла. Массанхьа цхьа буха висний те бохуш, немцойн мотоциклисташ хилла дӀасахьоькхуш, некъаш тӀехула. ХӀорш цхьа хьуьнда хуьлуш хани дӀабахана, цигахь цхьа уьшал чу а бахана, лечар бойла уьш. ТӀаккха хала цхьа доккха кхин йисте кхаьчча уьш. Цигахь хӀокху агӀор нохчи, вай, цӀен эскар хилла, дехьа ХӀун ду хууш ца хилла, ну, дехьа болуш хилла. ХӀокху агӀор немцойн эскар хилла, дехьа уже цӀен эскар хилла. А хи чухула дехьа буьйлуш тӀедетташ герз хилла царна. ТӀаккха цига дехьа болчу уже вайчарех дӀакхеташ хилла уьш. ХӀокху агӀор НКВДшникаш хилла, и бух бисина цӀен эскархой дехьа бовла бохуш, тӀе шедаш етташ, цхьа чӀогӀа боьха дехьа дехар шаьш баха. И тӀедетташ герз долуш масийтта кхалха а кхелхина бахара цара цу хи чохь. Иштта кӀелхьарбовла уьш, цара ла а ца ловлуш, цара лела а ца деш, хӀума ца дисина. А цига йийсаре баханехьара, кхечу агӀор хила а мегара церан, амма и нохчийн амал ю, йийсаре шаьш гӀур дац аьлла. Иштта къизалла лайна-кх цара. ТӀаккха Алиев Ваха бохуш, хӀинца Старопромысловский шоссе цуьнан цӀе тиллина, и чӀогӀа вай паччахьо билгалдаьккхина и гӀуллакх. Цунна цига цхьа мемориал хӀоттош, иштта гӀуллакх дира. Оцу гӀуллакхана со куьйга баьхке хилар ас тахана а дозалла до, хӀунда аьлча со цу хенахь студент яра, первый курсехь доьшуш, цу хенахь волуш ву и Ваха. Сын полка хилла ву и, дукха жима волуш тӀам тӀе вахана бу и. ЦӀерачаьрга ша мича воьду а, хӀун леладо а ца хоуьйтуш. Нохчийн халкъан турпалхо ву-кх и. ТӀаккха и переправа через Днепр аьлла, йоккха, онда йоккха операци хилла-кх и сийлахь Даймехкан тӀам юккъехь. ЧӀогӀа хала хилла цига хӀокху баьрга тӀе сехьа довла. Инзаре Днепр чӀогӀа доккха шуьйра хи ма дай иза. ТӀаккха хаддаза немцоша тӀедетташ герз хилла, эскарш сехьа дуьйлуш хилла. Просто цига сехьа вала аьтто хилларг, и в рубашке родился олуш гӀазкхаша, оццул чӀогӀа хала хилла цига сехьа вала. ТӀаккха хӀокху баьрга тӀе сехьа болча, царна юкъе Ваха а хилла, и сехьа ваьлла, и ирс хилларг вуй, дийна а волуш сехьа ваьлла. Амма цхьа чӀогӀа воккха инарла хилла иза. И сехьа волчу хенахь лазийна. ТӀаккха кху агӀор хӀинца а госпитальш уьш сехьа яха ма ца хилий, дехьа йисина хилла уьш, а цунна срочно лечение оьшуш хилла. ТӀаккха сехьа болуш могӀара дӀа а хӀиттийна, командиро хаьттина: «И юханехьа дӀавига везаш ву и госпитале. Кто возьмётся сопроводить его на тот берег Днепра обратно?» аьлча. Хала сехьа бойла болу массо а тап аьлла дӀатийна. ХӀоккхул жима волу царел, массарел жима волу Ваха сехьа а ваьлла, ша вер ву аьлла цо. ТӀаккха уже кечам беш хилла, и генерал оцу лодки чу вилла. ТӀаккха цу юххе лаьтташ хилла кху нохчичо аьлла: «Хьо стенна хӀоьттина, хьайна и тӀелаца, хьо уггар жима а ву тхуна юкъахь», аьлча. «ДӀавалахь», аьлла цо. Дог иккхина лийр вара со, сайл халкъ цхьаммо и тӀелаьцнехь. И нохчийн яхь хилар ма дай иза. ТӀаккха иштта и вай нохчийн амалш ю, и гучуевлла меттигаш ю, и яра суна интерес. ТӀам тӀехь ца йитина-кх цара и шайн амалш. Ца йитина, ца йитина. ТӀаккха суна чӀогӀа со ирсе хета, и дукха болу ца боху ас, бух бисинчарех цхьаццаберш суна дийна а болуш уьш, бовза а бевзина, ас цаьрга тӀамех лаьцна цхьаъ дийцийтина, Муцаев Ӏимран бохуш вара, Шелахь Ӏаш цхьа ветеран. Цо дийцира-кх, вай нохчий арадохуш ду, тӀаккха массарна командиршна хьадаийтина омра дара, фронтера хьа а багӀий, дӀахьажабе аьлла, нохчий демобилизовать бе аьлла. ТӀаккха командиро гулбина, чӀогӀа холчу хӀоьттина хилла и гӀазкхи. «С кем мне теперь воевать? Я всю войну почти прошёл, и всегда у меня справа от меня были чеченцы, которые всегда были впереди и воевали лучше всех. С кем мне теперь воевать?» бохуш, чӀогӀа холчу хӀоьттина хилла иза. ТӀаккха цкъа чу нохчий: «Мы будем до конца», аьлла цара, шаьш цӀа гӀур дац аьлла. ТӀаккха всё равно Сталин лично подпись хӀоттийна, кехат деана хилла, хӀинца шуьца дӀа ца даьккхича ца волу аьлла цу командиро. ТӀаккха шена хала ма хета, мне тяжело с вами расставаться, но у вас в отряде был Муслиев, с Урус-Мартана хилла моьтту суна и кӀант. Он очень красиво лезгинку танцевал. «Можно я напоследок твой танец посмотрю? Станцуй нам лезгинку», аьлла хилла цу командиро. ТӀаккха цу Муслиевс: «Нет, я не буду в такой момент танцевать», аьлла цо цу командире. «Потому что скажут: вот чеченцы обрадовались, что их теперь с фронта снимают, типа, что больше не надо воевать, и что я на радостях танцую лезгинку. Я не станцую», аьлла цо. Иштта шен нохчийн амал гойтуш хилла-кх цара. цу луьра тӀамехь. Залпа, хьо хӀинца оцу тӀемалой цӀа Ӏехана юкъахь хенахь, и книга яздеш а болх бечу хенахь, церан доьзалшца къамелаш дина ахь хӀинца, цара а дийцина хьуна цара лелийнарг. Хаттар кхоллало хьуна сан хӀинца, и нохчийн къам цӀера дехча, ахь ма-аллара, бандиташ бу аьлла. ТӀаккха мича бахана те уьш хӀинца? Шайн цӀа ма баханий массо а, шайн доьзалшка сагатделла, мел доккха хӀума ду и хӀинца, тӀам тӀера цӀа ваха йиш хилар, хьайн доьзал ган йиш хилар, тӀаккха хӀокхахь цӀа баьхкича, церан гергарнаш бац, цхьа мохк бу Ӏаш, цаьрга хьоьжуш цхьа а вац. ХӀун дина те цара оцу юкъахь? Шайн гергарчарех муха кхетта те уьш? Цхьацца берш ца кхетта, гергарчарех ца кхетта. ХӀунда ца кхетта аьлча, хӀинца ЛалаевгӀар бохуш бара-кх, Дойкар-Эвлара. Церан бархӀ хиллехь, исс хиллехь вежарий, шичой тӀам тӀе бахана ЛалаевгӀар оцу фамилех. ТӀаккха царех цхьаъ Рамзан, уьш армера, с фронта снять бина, цӀа хьовший, Рамзан бохуш верг. Иза кхечу нохчашца цхьана лесоповал дӀабигна уьш каторге. Зайкаш чохь Ӏийна, баракаш чу дӀатарбина уьш. Даа-мала а луш хӀума а ца хилла царна, хьуьнах боьлху шайн жӀаьлин нускалш, шайн бецаш юуш, лесоповалехь белхаш бойтуш хилла цаьрга. Ну, чубоьхкина нахе хилла хьал хӀоттийна цаьрга. ТӀаккха и хьал лан ца луш, Рамзан шен грамотный хиларе терра, цо кехат яздина цо, тхо, тхайн наградаш йолуш, тхайн подвигаш йина. Шайн медалш йолуш. Тхайн медалш йолуш тхо эскархой, тхо уголовникаш санна, тхо кху стенна далийна аьлла, кехат яздина. ТӀаккха цхьа хан яьлча, уьш массо а могӀара дӀа а хӀиттийна, у кого есть награды, шаг вперёд аьлла. ТӀаккха Рамзан, кхиберш шайн наградаш еш, шаг вперёд хьалабовла, бисинчарна цигахь тоьпаш тоьхна. Цундела шайн цӀа дӀа ца кхетташ ма бу. ЦӀа дӀакхетташ дукха ма лелла уьш Казахстанехь, Киргизехь, шайн доьзалш лохуш. Цхьацца болчарна и доьзалш ца карийна. И Бачи-Юьртара и Махмудов Казахстанехь хилла шен доьзал хьакарийча, да, йиши делла хилла цуьнан, цхьа ваша вайна 10 шо кхаьчча, и ваша ца карош, детдомашкахь и лохуш, детдомера ведда хилла и, лар тӀаьхьакхиъна, детдомера ведда хилла, тӀаккха кхидӀа лохуш, эцу свалки тӀехь шена яа хӀума лохуш, иштта карийна цунна шен и ваша. Иштта хьелаш тайп-тайпана хилла. Тайп-тайпана. Шайн доьзалх ца кхетта, шайн цӀа хӀета а, уьта а ца кхетта уьш. Доьзалх, шен доьзал ца карийнарш а хилла, я ирчу хьолехь карийнарш. Уггаре коьртаниг хӀун ду, сан доккха декхар хир дара, хӀара книга вай кегийрхоша еша езаш ю хӀара, Залпа, хӀара чӀогӀа мехала болх бу хӀара. Иштта хилла-кх вайн дай, доьналла долуш, къонахалла йолуш, майралла йолуш, мел хала де шайна тӀехӀоьттича, шайн нохчалла ларйина-кх цара, мел доккха хӀума ду иза. Тахана вай дукха дуьйцу-кх, Залпа, вай къонаш гӀиллакхехь, нохчийн гӀиллакхийн гурашкахь кхиорах лаьцна. Хьо, суна ца хуучарна хаийта а лаьа, вай лараме телехьовсархошна, вевзаш хиллачу яздархочун Бирсанов Хож-Ахьмадан яӀ ю. Хож-Ахьмада дуккха а белхаш бу-кх вайна битина нохчийн гӀиллакхех лаьцна язбина. Залпа, хьо оцу нохчийн гӀиллакхийн гурашкахь кхиийна, вай массо а ду-кх иштта баккхийчу бертахь доьзалшкахь кхиъна. Тахана вай дукха дуьйцу къонаш гӀиллакхехь кхиорах лаьцна, эр ду-кх вай. Кхачамбацарш мичахь го хьуна вайн? Кхачамбацарш даим дукхахберш дуьйцуш ду, гӀиллакхаш дӀадойла, гӀиллакхаш дӀадойла, и дӀа ца довлийта, и цӀа делахь дӀа ца дойла, Дала мукъалахь. Шайна дӀахьехчахьана вай Делора, со кегийрхошца, студенташца болх беш ю, и шайна хиъча уьш лелор доцуш, и гӀиллакхаш лелор доцуш ма бац вай кегийрхой. Царна дӀахьеха деза уьш. ТӀаккха баккхийчара шаьш масал гайта а деза. Шаьш цхьаъ лелош, оцу кегийрхошна иштта хила веза, вуьшта хила веза бахар цара хьалоцур ма дац иза. И цхьаъ ду. ШолгӀа делахь, ас дукха дерг зударий баьхка буьллу оцунах. И вай зударий, ас ма-дарра дуьйцу, суна хьагуш долу сурт дуй. И вай зударий, и таханлера хьалакхуьу чкъор дуй, и кегийрхой, цара таллош бу. Цара оцу шайн кӀенташна хало хиларна кхоьруш, цара массо а хӀуманах ларбоккху уьш. Къа ца хьоьгуьйту цаьрга. Ша долу хӀума царна хилийта гӀерташ шаьш къахьоьгу цара. Халонехь бен кхуьуш ма вац и къонах. А цара массо а хӀуманна царна, церан корта лаза ца балийта гӀерташ, массо а хӀума царна кечдина охьадиллина ду церан. ТӀаккха и хьала а кхиъна, цо зуда ма ялийна, цу юкъе уже стунана а юкъавуьйту, уже и а йоло-кх, и оцу нойцан хало ца хилийта гӀерташ. И шен йоӀ дӀахьажаяьшшехь, цо цунна тӀе а кога а, массо а хӀума дӀахьажадо. Церан олуш хаза дац цхьа доьзалхо гучуваьлча. Оцу доьзалхочунна а ша дерг кечдой дӀадохьийта цо. И саг саг хила ца вуьту-кх цара. Зуда кхаба юьгуш ю. ТӀаккха хьалакхуьушшехь уже дас-нанас и кӀант Ӏамо везаш ву. Тахана дуьйна кхана хьайн доьзал хилча, и муха кхаба беза, и муха кхетош кхиор болх бан беза а цаьрга. И хьо муха да хила веза, уже Ӏамо везаш ма вуй, и агӀо йицйой вай зударша, ва сан кӀантана хало ма хилара, ва сан кӀант тоьллачех машен хилара, ва сан кӀант нехан йоцург хилара, ва сан кӀант ков-керт хилара бохуш, ша де кечдеш царна охьадуьллуш ду-кх оцу вай нанош, вай зудариш. А кӀант хӀун дан деза тӀаккха? Залпан, нийса билгалдаьккхира ахь, вай ма ду вай хенахь къинхьегамехь кхиийна. Вай хӀоранна а доьзалехь дан дезаш вай гӀуллакх хилар-кх, божабер делахь, зудабер делахь, тӀаккха и къинхьегам ца хилча, цхьа кхиам ца хуьлу аьлла хета суна, хьан дахарехь ца хуьлу, хьан балхах ца хуьлу. Дика хир дара вай къона дайша, наноша цу тӀе тидам бахийча, тахана кхоьллина долу хьелаш, массо а хӀуманна дикачу агӀор кхоьллина хьелаш ду-кх вайн тахана. Дикачу агӀор бохург хӀун ду? Дика некъаш ду массанхьа дехкина, массанхьа ломан районашкахь ялийна газ ю, хьалха хилла халонаш аьттехьа а яц-кх, Залпан. Халха и нохчийн гӀиллакхаш, и вай Ӏадаташ, и ларо мел хала дара суна хаьа, хӀунда аьлча сан да Министерство культуры болх беш вара иза. ТӀаккха и нохчийн гӀиллакхаш дӀадовш, и дӀадовш аьлча, нах шайн ма-хуьллара дора, амма хьал тӀекхуьучу хӀоранна школехь дуьйцуш кхидерг дара, ва нохчийн гӀиллакхаш, пережитки прошлого, пережиткам бой бохуш, массо а передачашкахь, массо а газеташ тӀехь чӀогӀа и болх бе бохуш тӀедуьллура-кх массо а партийный органаш. Вайна и хенаш дага ма йогӀу. Тахана вайга леладе бахка, леладе баьхна а ца Ӏаш, вайн массо а гӀирс бу-кх и леладайта. Вайн мел оьшург хьалоккху вайна, хьажал хӀинца. Нохчийн мотт хьехархошна ахча делла. Шайн алапа дохуш, шайн болх беш бара иза-м аьлла, ца Ӏийна вай куьйгалхо республикан. Яздархошна. Яздайша, болх байша, Ӏамабайша нохчийн мотт. Нохчийн маттахь вай гӀиллакхехь яздайша. И де, шадерг и де, хӀинца синмехаллаш мел хаза проект ю иза. Мел дукха хӀума Ӏема оцу передачига хьоьжучара, дакъалоцучара, мел дукха хӀума Ӏема. И кечъеш хенахь, и массо а и культура отделаши декъашхоша, мел дукха хӀума каладоккху цара. ТӀаккха Мака а еш йолу хӀара передача, кхин йолу передача, мел дукха пайдехь долу хӀума кегийрхошна хьоьхуш, Ӏамош, пайдехь дукха хӀума ду-кх цу юкъахь. Телевидение, радио, вай еш йолу мероприятеш, даим цхьацца керла хӀума дага а доуьйтуш, вай республикан куьйгалхо Рамзан Ахматович. Дага а вуьйлуш Ӏилманчех, культура белхалойх, яздархойх, дага а вуьйлуш, хӀинца хӀун далур дара, хӀинца хӀун де вай бохуш. И болх лах ца балийта, къахьоьгуш ву-кх и. ТӀаккха хӀун оьшу и чекхдаккха олий? Оьшург хьа а хоьцу. ТӀаккха вайна хӀун хала ду, вай хӀунда ца лелош ду и гӀиллакхаш? Вай хӀунда ца Ӏамош ду и гӀиллакхаш хьал тӀекхуьучу кегийрхошна? И аьлла хета-кх суна. Бакъ ду-кх иза, Залпа. Тахана нохчийн гӀиллакхаш лело, нохчийн мотт Ӏамо кхоьллина пачхьалкх таханехь массо а агӀор хьелаш ду-кх вайн. Залпа, мел халахеташ делахь, вайн программин елла хан чекхъяла герга яхна, баркалла хьуна хан карийна вай лараме телехьовсархошца цхьаьнакхетаре ярна, тхан хаттаршна ахь кхачам болуш жоьпаш даларна. Дала мукъалахь, вай тешна хир ду-кх, нохчийн халкъан историн беркате хир ду-кх хӀара шо. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Лараме телехьовсархой, мел халахеташ делахь, вайн программин елла хан чекхъяла герга яхна. Ас шуна юха а дагадаийта, тахана вайн къамелехь дакъалоцуш яра историн Ӏилманийн кандидат, этнограф, публицист, яздархо Бирсанова Залпа. Тхоьга хьовсарна а, ладогӀарна а шуна баркалла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.